رسول الله وقد صاح الرضا ودنا التلاقي وقد جاء الهنا من ضل جانب صلاة الله ما لها كواكب على دونك والتملي أما دون الحبيب اليوم حديب صلاة الله ما لحت كواكب على فقد صل الهنا فقد صل الهنا والدين غائب صلاة الله ما صلاة الله ما لها كواكب على من خير ما على من خير ما ركب النجائب الناس على كل يوم على الأحزاب إلى فوق النجائب صلاة الله ما لها كواكب على من خير مركب النجاة ولو أنا عملنا كل حين لأحمد مولدا قد كان واجبا صلاة الله ما لها كواكب على من خير مركب النجاة عليه من المهم كل وقت صلاة ما بدا نور الكواكب صلاة الله ما لها كواكب على من الخير مركب النجاة يا أم الآل والأصحاب ترا جميعهم وإسرته العطائب صلاة الله ما لها كواكب على من خير مركب النجاة اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فاهتز العرش ضربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل
صلى الله عليه وسلم ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بيتلك بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا أنه البدر في تمامه صلى الله على محمد. يا ربي صل وسلم
بسر النبي وآل النبي وببركة جميع الأولياء لهم الفاتحة. السلام أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أستغفر الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Yang ulun muliakan para habaib dan para syarifah, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirina wal hadirat yang dirahmati oleh Allah, wabil khusus yang ulun muliakan ayahanda Tuan Guru Talha. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat-hajat sidin sekeluarga dan hajat kita bangnotaan kayulun kay penghulu dan para guru-guru yang berhadir, para seluruh segenap panitia Masjid Haji Mukti yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah summa alhamdulillah ma'a syukrillah. Segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik dan inayahnya sehingga kita bisa berkumpul kembali di masjid yang penuh dengan keberkahan ini untuk sama-sama membacakan Maulid Ad-Dibai dan sekalian kita melanjutkan pelajaran pembacaan kitab Sifat 20 yang mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita di malam hari ini Allah Subhanahu wa taala nantinya mengumpulkan kita bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surganya. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut dzurriyyat beliau sampai hari kiamat, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun membacakan kitab pada malam hari ini, terlebih dulu ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan sampian marataan jikalau nantinya dalam penyampaian ulun terdapat kesalahan baik yang ulun sengaja atau yang tidak ulun sengaja, jadi berilaan badahulu. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain waj'alna wa iyyakum wa iyyakunna minal ulama'il 'amilin waj'alna ya rahmanu ya rahim min awliyaikal muttaqin amin. Sifat yang keenam setelah wujud, kidam, baqa, mukhalafah, tutalil hawadis, qiyamu talabi nafsih, wahdaniyah. Artinya esa zatnya dan isa sifatnya dan isa fi'ilnya. Nah, isa itu satu. Inya kalau satu berarti masih ada yang menyamai. Nomor satu ya. Berarti ada juga lagi yang di lain nomor satu. Misalnya juara satu di kelas satu, juara satu di kelas 2. Tapi kalau bahasa esa itu berarti tidak ada lagi yang menyamai. Satu Allah Subhanahu wa taala pada zat Allah Subhanahu wa taala. Jadi zatnya Allah taala tidak ada yang menyamai. Kedusah ngalih-ngalih kita lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala menciptakan sidik jari kita. Kada ada samanya. Mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat sidik jari kita berbeda bertaan. Allah memberikan contoh. Apalagi zatnya Allah Subhanahu wa taala ini tidak ada yang bisa membayangkannya dan tidak ada yang bisa menyamainya. Kayak apa zat Allah taala itu? Bila itu timbul dalam hati kita, ya Rasulullah, fasta'idz billah, langsung kita minta
perlindungan kepada Allah. Karena itu celah syaitan, celahnya iblis untuk menjerumuskan kita ke jurang kemurtatan. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Karena kita kada mampu, sudah dipadahi oleh Allah Ta'ala, kita kada bakalan mampu. Nah, jadi zatnya Allah Ta'ala itu satu, bedakan dengan bersatu. Kalau bersatu berarti dua, jadi satu. Tapi kalau satu, ya satu-satunya. Ya Isa tunggal, tidak ada yang menyamai. Makanya kita belajar ilmu tauhid. Wahada yuwahidu tauhidan. Mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Kalau secara umumnya kita ini belajar akidah ngarannya. Apa itu akidah? Akidah kalau menurut secara lugat atau secara etimologi bahasa orang adalah al-aqdu, ikatan. Makanya ada akad nikah. Nah, kayak menikahkan orang ya. Ikatan pernikahan, ikatan setia, ikatan sama-sama saling bersama dalam susah dan senang, bahagia dan sedih, samuak saliur, sadahak sahingus, sacurik satalinga. Ya orang bahari tuh. Itu artinya kan ikatan. Nah, aqidah, al-aqdu, ikatan dalam hati, apabila diikat itu berarti kuat. Kekuatan di dalam hati, keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-aqdu, aqidah juga diartikan dengan al-ihkam, menghukumkan, at-tawsiq, menguatkan, al-ibram, mengukuhkan. Itu kalau diartikan secara translate, alih bahasa. Kalau Muhammad itu Nabi dan Rasul kita. Wabil Ka'bati qiblatan, Ka'bah itu kiblat kita. Wabil Qur'ani imaman, Quran itu adalah ikutan kita. Wabil mu'minina ikhwanan, orang-orang yang beriman saudara kita. Wabil qadari khairi wa syarrihi minallah, dengan takdir baik dan buruk daripada Allah Subhanahu wa taala. Wabil yaumil akhir, kita beriman dengan adanya hari kiamat. Wabil malaikah, kita beriman dengan malaikat. Wabil kutubil munazzalah, dengan kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabi-nabinya Allah Subhanahu wa taala. Dan banyak lagi. Nah, itu ngarannya akidah. Alhamdulillah kita sekarang belajar ilmu akidah. Belajar ilmu tauhid, yang ini fardu ain, ilmu yang sangat dianjurkan oleh para ulama untuk dipelajari. Bahkan sampai mati di sini jangan dulak-dulak mengaji tauhid nih. Karena ini yang bakal kita bertamuan kena. Ketika kita masuk ke alam kubur, mungkar nakir bertanya, "Marabbuka?" Siapa Tuhan? Jadi pertama yang kita imani bahwa zatnya Allah Ta'ala Esa, zatnya Allah Ta'ala satu, dan bersifat laisa kamislihi syai'. Dikasih tujuan dulu. Jangan didalami kayak apa, apanya. Itu ya Rasulullah, jangan. Dan Esa sifatnya Allah Ta'ala satu. Tidak ada yang bisa menyamai sifatnya Allah. Kudratnya Allah Ta'ala satu. Ada kudrat dua, kudrat tiga. Iradat satu, iradat dua. Ilmu. Ada ilmu nyaman, ada ilmu ngaleh. Contoh ilmu nyaman. 1 tambah 1 berapa? Umumnya 1 tambah 1 berapa? Guringan sawah orang menyahut nih. Padang loh, 1 tambah 1 berapa? Berpikir dijawab 2, katia kada pakai sama dengan. Dijawab 11, katia 2. 2 gin, 42 gin. 2 kalau nyaman tuh ilmu nyaman nah. Coba, jurang 1 tambah 1, 2 ilmu nyaman tuh. Coba ulun solongnya. 1 tambah 1 kali 1000 bagi 100 bagi 1 miliar. Berapa? Hitungan surangan. Nah itu namanya ilmu ngaleh. Nah ilmu kita ini kan ada ilmu nyaman, ada ilmu ngalih. Artinya apa?
Artinya sebujurannya kita kada ada baisian ilmu. Kalau sifatnya Allah Ta'ala baisian kekuasaan. Jangan lagi kita merasa baisian iradat, kudrat, iradat sudah dibahas oleh guru minggu tadi. Alhamdulillah. Jangan lagi merasa baisian ilmu. Jangan lagi merasa baisian hidup. Jangan lagi merasa baisian pendengaran, penglihatan, dan pembicaraan. Sifat 7. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Makanya ada orang bertakon, kenapa jar amun ayahanda tuan guru bakhit tuh pelatnya 232, jumlahnya 7. Jadi ada guru yang menjawabkan, tahu guru itu dapat dari mana? Ujar situ jumlahnya 7, ingat kepada sifat 7. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar. Ampun anak ingat bahwa kita sekarang bergerak berdiam itu Allah nang menggerakkan nang mendiamakan. Buktinya banyak orang baisian tangan tapi tangannya kada kau bergerak karena Allah kada menghendaki tangannya bergerak. Ya, bila Allah kada menghendaki bergerak, Allah guringakan bergeraklah tangannya. Bila bergerak berarti bukti kita tangan kita kada kau bergerak nih. Berarti kita kada kau bergerak ketika Allah perintahkan malaikat Israel cabut dan Allah Ta'ala nyawanya dicabut oleh Israel. Apa kabar? Tangan berarti saya bergerak lah. Ayo. Bila bergerak apa kabar? Mayat menempiling pemandian gak ya Pak? Apa kabar? Ada kejadian kita. Berarti hantu. Artinya jar gurulun bahari ingat benar melajari. Sudah kalau Jasidin ingatakan kita kadada baisian sifat. Allah Isa pada PL-nya, pada perbuatannya. Berarti kita kadada baisian perbuatan, kita kadada baisian sifat. Lalu jangan diakui yang ada pada diri kita. Ini ampun kita Jasidin. Bila kita mengakui berarti kita jadi Tuhan tuh Jasidin. Bujur juga. Makanya Jasidin kata-katanya hati-hati. Bila ada orang Jasidin nak meninggal dunia, jangan orang nak meninggal. Ingatakan Tuhan, ingatakan Tuhan. Musianya mati, Tuhan jadinya. Maka Tuhan, ada Tuhan daripada selain Allah Ta'ala. Bahaya. Bila ada orang anak mati, ini kisah nyata, menggawil nang dihiga. Ingatakan nang satu lah. Sekalinya namanya, nang satu ngitung kah aja sedang. Ya Allah. Langsung aja Allah. Allah yang Maha Esa. Allah yang Maha Tunggal tiada duanya. Daripada zatnya Allah satu, sifatnya Allah satu, af'alnya Allah satu. Tidak ada yang menyamai perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan namanya Allah aja ada namanya nyamai. Ini Allah berfirman. Nah, itu lah. Ada kita Allah. Beda. Sudah kalau kisahkan bari kekanakan dengarni Allah adalah timpak patir, mate. Hah? Kada kawa. Tetapi ada nama yang disayangi oleh Allah bila ngaran Allah disandarakan lawan Abdun. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Malik, Abdul Kudus. Ya kalau jadi ngaran tuh bagus-bagus. Jadi ada ibu-ibu pandir pian berduaan di Jawa pandir berduaan. Jeng nama anak kamu siapa? Nama anak saya Khairun Nisa, sebaik-baik perempuan. Wah Islami banget ya namanya. Wah, orang Indonesia pandir ya kah? Orang negara ada kayak gitu pang tia. Lalu nama anak kamu siapa? Anak saya laki-laki. Namanya Tony. Wah itu namanya kebarat-baratan.
Tuni itu namanya orang asing gak islami. Sebentar, Ajeng jangan marah dulu. Tuni itu cuman panggilan. Nama sebujurannya, nama sepanjangnya, nama selengkapnya A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wah, ngarannya itu. Ngarannya orang Jawa tuh menyebut syaitan tuh A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Jadi itu diambil dari tunir rajim. Nah, dinta. Kadang kalah juga. Ngaran a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Panjang benar. Siapa kaman tasmiahi. Makanya bila anak bertasmiyah itu betakun dulu guru. Ya kelak. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu senang apabila seorang hamba ngaran Allah disandar dengan Abdun. Nah, tapi hati-hati ini ada ngaran Allah kada kalau Al Hasan, kada boleh Abdul Hasan, Abdul Khair. Apalagi hati-hati Al Muttalib, Abdul Muttalib itu kada ada. Abdul apalagi cari Abdul Khair, Al Khair kan kada ada. Nah, itu diubah tuh. Nah, ngaran Allah namanya 99 sita. Jadi hati-hati. Kenapa? Karena dalam riwayah itu ada cerita-cerita dari berbagai macam hadis orang nih hendak dibawa ke neraka. Nah, hendak dibawa ke neraka ditakuni dulu siapa namanya. Jar Allah Ta'ala bilanya ada ngaranku tebu kan inni la u'adzibu jar Allah Ta'ala inni la u'adzibu manismuhu Ahmad au Muhammad manismuhu ismu Habibi Ahmad au Muhammad. Jadi misalnya orang ini berlima laki, maaf ini contoh aja misalnya ngarannya ini utuh Daniel misalnya kayak itu maaf nih mau sama maaf bener nih contohnya aja ini kada madahan masuk neraka kada ini kan ganti kah siapa ngarannya yuk Durinat pastil untuk geguduh barang ya kalaan sekira jangan samahan Durinat pastil untuk geguduh jadi haji Durinat haji pastil haji untuk haji geguduh ya kala nah saikongnya Muhammad kalimanya ini masuk neraka misalnya gara-gara pesta sabu-sabu berlima misalnya mati kalimanya nah si Muhammad ini bedudi pedudi ngaran aja holo berakat ngaran tadi atau ngarannya Abdurrahman Abdullah bahkan kalau Allah pandang dengan rahmatnya Allah Ta'ala ampuni bisa tak ke surga biberkati ismi makanya Nabi ahsinu asma'akum wa asma auladikum bagus-bagus ngaran-ngaran kalian dan nama-nama kedua dan nama-nama anak-anak kalian asma'un du'aun nama-nama itu adalah doa ya Rasulullah. Nah di sini kan cuma disebutkan Esa pada zatnya, Esa pada sifatnya, Esa pada sifat zat. Tapi di sini ditinggal asma karena nama Allah 99. Kalau dipadahkan Esa pada namanya, berarti kan nama Allah 99 itu nama anak. Ditinggal di sini masalah nama. Terus, maka mustahil berbilang zatnya atau sifatnya atau fi'ilnya perbuatan Allah. Dalilnya firman Allah Ta'ala Qul huwallahu ahad. Artinya katakan olehmu ya Muhammad Allah Ta'ala Tuhan yang esa tidak ada duanya. Nah jadi ini ayat yang paling genal pahalanya kalau kita membaca surah Al-Ikhlas nih. Coba pianlah, kalau pian perhatikan. Kalau surah Al-Baqarah
itu ada surah kalimat masalah sapinya. Surah An-Nisa ada masalah binanya. Surah An-Nas qul a'udzu birabbin nas. Surah Al-Falaq qul a'udzu birabbil falaq. Surah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dalam Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Al-'alaq ada. Ar-Rahman ada. Di situ ada terus. Ali Imran menerangkan masalah keluarganya. Ali Imran, abahnya Siti Maryam. Tapi kalau surah Al-Ikhlas adalah kata-kata Al-Ikhlas di sana. Surah Al-Fatihah kada ada Fatihah di sana. Fatihahnya kada ada kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Al-Fatihah kada ada Fatihahnya sama. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kada ada surah Al-Ikhlas di sana. Kada ada tulisan Al-Ikhlas, lapas ikhlas di sana. Tapi kenapa dingarani surah Al-Ikhlas? Ini isyarat. Surah Al-Ikhlas Qul huwallahu ahad ini adalah surah tauhid. Tauhid itu letaknya di dalam hati. Ikhlas di mana? Andak ikhlas kada dimuntong. Nah, aku memberi ikam, aku ikhlas karena Allah Ta'ala. Tapi ingatakanlah kena balas juga aku. Nah, itu kada ikhlas karenanya. Musim untungnya ikhlas. Ya kah? Nah, aku ikhlas benar. Ikhlas benar aku menolong ikam nih. Cuman, ada cumannya. Nah, entah. Itu kada ikhlas karenanya. Artinya ikhlas itu bukan di mulut, dalam hati. Apa ta'rif ikhlas? Tasfiyatul amal an syawaibil qadar. Itu definisi ikhlas. Ta'rif. Tasfiyatul amal an syawaibil qadar. Membersihkan segala perbuatan amal ibadah daripada kekeruhan-kekeruhan, niat-niat yang selain daripada mengharap ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya surah Al-Ikhlas ini luar biasa. 3 kali orang baca surah Al-Ikhlas, pahalanya sama dengan membaca 1 khatam Al-Qur'an. Jadi mun pian kada kawata baca Quran di rumah, Al-Ikhlas nih rancak-rancak. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sepertiga Quran dapat pahalanya. 3 kali sehatam. Kalau surah Al-Kafirun ada jalan. Qul ya ayyuhal kafirun. 4 kali baca surah Al-Kafirun pahalanya sama sehatam Al-Quran. Nah, pas guru ini siang qul ya ayyuhal kafirun, malam qul huwallah. Ini 2 qul. Kulir. Kulir. Manding juga asal baca pulangan ya kala. Daripada harta baca baik. Dulu di Masjid Quba ada sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi imam, sidin tuha. Bila imam satu riwayat sidin bilanya tuntung ayat misalnya sabbihisma rabbikal a'la, qul huwallahu ahad sambung sidin. Tuntung pulang hal ata qul huwallahu ahad pulang. Satu riwayat madahkan guru mengisahkan qul huwallahu ahad terus ayatnya. Maka imam masjid bila tuntung waladhdallin amin bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahadunillahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Rakaat pertama qul huwallahu ahad, rakaat kedua qul huwallahu ahad. Protes sahabat. Ini kedihapalkan apakah imam nih? Maka orang tua menagur kedua ini. Dah kita laporkan lawan Rasulullah. Ya Rasul, itu kami biasanya imam. Ayatnya qul huwallahu ahad taros. Tolong peng ya Rasul tagurakan. Adang ya Rasulullah. Dipanggil itu imam nang tuha. Ditakoni oleh Rasulullah. Ya Rasulullah bujuran kahpian bila imam baca qul huwallahu ahad. Inggih ya Rasul bujur ulun baca qul huwallahu ahad terus. Kenapa ya Rasulullah? Inni uhibbuha ya Rasul. Ulun mencintai surah qul huwallahu ahad toh. Ulun cinta benar. I love you berinting.
Apa pian I love you-nya berinting. Kadang aku pakitan lagi. Ayo. Jadi ya Rasulullah, hubbuka iyyaha dakhalakal jannah. Ya Nabi, cintanya engkau kepada surah Al-Ikhlas qul huwallahu ahad itu akan menyebabkan engkau masuk ke dalam surga. Dijamin Nabi surga, kalah sahabat yang melaporkan. Nah, bisa subuh Haji bukti ini Mas Sigitnya anak qul huwallahu ahad, keduanya karena ini imam nih. Ulun kada menyuruh lah. Ulun kada menyuruh. Artinya jadi imam tuh gampang. Bila kada hafal ayat, bolehkah kan qul huwallahu ahad tuh Bapak? Jangan Allahu Akbar Yasin. Menyumpah nang mintuha. Oh ma ay minanto ko sudah ako lintuhot gagmitiran batis berestong ramatik beumpat pinggang sakit ayat Yasin talalo dan nang mintuha bemamay di belakang soalnya Allahu Akbar nah mahulut mineh jisidin aro batal sakataraan Bikul wallahu ahad ya orang beimaman ini sebenarnya kalau anu mudah-mudah aja jangan dingalih-ngalihakan nih daripada jadi imam betetunjulan betetunjulan maghrib betetunjulan sampai isya kadang di sembahyangnya betetunjulan kayak apa jadi ada supir ulun sembahyang surangan Allahu Akbar surangan di masjid ada orang lain berempat maka supir ini kan menghaji kada pak ditapak oleh nang berempat nih artinya kan umpat berjamaah supir ulun nih padangan begemis-gemis mau pati ulun aslinya begemis kupiah hijau kayak Habib kenapa Jun begemis membawa pian pang di pembacaan ulun tadudi sembahyang surangan Allahu Akbar pak ditapak oleh orang berempat menggetar kenapa orang menapak cuma sini tahu biasa buat pembacaan nih untungnya bila sembahyang surangan ditapak orang berarti orang umpat berjamaah masih hebat juga ini bisa mendengar pembacaan yang antar perguruan ceramah ada nang pian bahasa Allahu Akbar surangan tapak orang bu mamai bapak kan menapak dia aku sembahyang itu kejadian juga nya kada bisa pembacaan bisa umpat ulun sakit parut supir imam buka ulun daripada ulun makmum tertawa jadi apa julun cil on ngasin acil kenapa ya om satay aja tapaknya aku di belakang jadi bang kayak apa pian aku Fatihah aja menyaring waladhalin amin aku surahkan banyak dihafal bediam aku jadi Fatihah aja aku menyaring sidin bujur juga orang menapak aku ada juga pelapasannya sidin Fatihah aja menyaringnya ayatnya bisa begini baca surangan sidin tuntung salam aku harus bisa baca doa sidin aku sudah imam, ikam pulang doa. Hakon aja orang di sini, untung hakon. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Itu kejadian di jalan. Jadi macam-macam, mulai dijalani macam-macam. Jadi intinya, bujur aja menuntut ilmu itu lapah, uyuh, tapi lebih lapah dan uyuh lagi orang nang kada beilmu. Bujur pian. Menuntut ilmu ini lapah, uyuh lagi orang nang kada beilmu. Makanya salah satu penyesalan yang sangat disesalkan oleh umatnya Rasulullah di kampung tuh ada majelis ilmu, sidin kada igul-igul umpat. Nah itu menyesal benar kena di akhirat luar biasa. Bahkan ketika sakaratul maut dia akan merasakan haus yang sangat haus, lapar dan sangat lapar. Nah, itu. Makanya Jun alhamdulillah kita kau bahadir di majelis ilmu nang mana asal kebaikan siapakah gurunya? Alhamdulillah hadiri aja. Hadiri kadusa kada bisa ilmu agama, kada bisin ilmu dunia gin lucut. Ulun pernah membawa orang ziarah bebinian, bebinian kada di sini mah ngomongnya lah. Sana ngomongnya. Nang dibawa paninian, singgah di Masjid Rantau. Masjid Rantau itu batatai wisi bebinian, wisi lelakian. Ada kalau wisi lelakian tuh nang berdiri, ada kada. Nang beluang tah. Berdiri kala. Ulun ini tadudi juga, ulun ini ngarang membujurakan motor, mana ulun memimpin ziarah, mana menyupir. Jadi badudi mengontrol penumpang bedahulu paninin bejurut paninin keluar. Bayu undak behudu, Allahu Akbar, memasang muha di pangamihan tuh na behudu. Nah. Di luang pangamihan nang berdiri itu nah, dia hendak sini muha, nah behudu nah. Ya Allah, ada tahu tuh pangamihan lelakian. Ini kisah nyata.
Pian percaya kada itu faktanya. Jadi ada orang anak baudu melihat, orang anak kawisi melihat paninian mah. Wah, baudu maka beberis. Wah, 7 hikung beberis. Lelaki anak masuk, anak muntah haminya. Buka, ulun melihat, buka juga ulun. Kau percaya jurang siapa supirnya, siapa gurunya? Haroyam. Kan kada ilmu dunia aja rusak dah. Jadi Jisidin, anu lih bau harum isinya lih Jisidin. Allahu Akbar. Nyata ai bau harum, diandeki orang setila wisin tah. Hidung sih parak setila itu. La ilaha illallah. Ung kan hendak madahakan. Beri mah ulun sampai demi ini ulun memenahan beban itu hanya disinta kisahkan nah. Di majelisnya. Kadun kisahkan kan sini supan. Hidup lagi orangnya udah tahu. Itu kejadian 5 tahun yang lalu. Allahu Akbar. Kada beilmu dunia aja ngaleh. Apalagi kada beilmu akhirat. Di dunia aja kada beilmu ngalih pian. Ngalih. Ada juga yang dibawa ziarah masuk ke wisi orang wisinya betarik kayak ini. Kada kawa keluar. Masuk bisa kucak goro tolong. Allahu Akbar di sini. Kada kawa keluar. Ditarik kada bungkas wisi orang. Kan kada beilmu dunia aja ngaleh. Ada juga yang kada beilmu nih. Iya pang kan. Pian tahu kalau di sini kan maulah calukan sunnah ada kala. Calukan sunnah itu kan disembah tangan. Dia mati sidin minuman dikinom. Calukan dikinom. Dia mati la ilaha illallah. Artinya apa? Kada beilmu di dunia aja. Ilmu dunia aja kada kita miliki ngalih apalagi kena di akhirat. Masya Allah. Tapi keuntungan orang yang hadir di majelis ilmu, pian demi ini belajar sifat 20, masih belum tuntung hanya sifat ke-6, mati pian. Meninggal dunia pian, Israel hilang. Nah, dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai orang yang sudah kenal dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu untungnya untuk ilmu. Makanya jurun kanu kakanaka. Mengaji itu sampai mati niatnya jangan sampai belaki. Ai bujur jua. Mbah dimarahi orang kawin belaki ampihan. Pun banyak melihat. Kadang kami tetangis begin guru-guru nih. Waktu di sekolahan jangankan melihat auratnya, sebilah rambutnya aja kada kelihatan. Kawin. Pas ulun lalu Pak aja. Makan dari laki betunggang kayak ini. Pak aja dinta. Rambutnya kayak kesalukutan habang-habang. Ay bujuran juga. Maka kantat bajunya sini nah. Kantat. Jadi pulang di belakangnya ini kayak begini ninja beluang-luang. Beregap pulangan. Tejunggat baju nih. Kelihatan segitiga pengaman. Cangangi. Asa kada puron. Kada cangang penasaran. Urang lain ulun. Coba pian. Betunduk. Kemana satiran sebidan Hunda nih kemana? Bisa berempakan. Oh ini mengatakan siapa? Oh ternyata murid seorang tak kawin kawan. Kok rambutnya kasalukutan. Maulah baju kada mayo kain. Ya Allah. Itu pulang kelihatan sampai demi ini ingat lagi warnanya. La ilaha illallah itu nang alih bener dibuang. Sedih. Jadi bikin guru-guru ada yang tetangis. Makanya nuntut ilmu sampai ke mati. Karena sia-sia kalau kita nuntut ilmu di akhir hayat kita su'ul khatimah. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Makanya salah satu fadilah orang yang rancak membaca qul huwallahu ahad karena diberikan Allah Ta'ala husnul khatimah. Orang yang kawa membaca qul huwallahu ahad sebanyak 100.000 kali 100.000 kali akan dibebaskan oleh Allah Ta'ala daripada nerakanya Allah. Qul huwallahu ahad itu 100.000 kali. Berapa bulan kah hanya tuntung? Berapa tahun kah hanya tuntung? Pokoknya kan mulai demi ini, ya Allah, ulun hendak maniat membaca surah Al-Ikhlas 100.000 kali ya Allah. Mulai demi ini, baca qul huwallahu aja, hitung sehari 10. Hitung terus. Insya Allah, Allah berikan husnul khatimah.
Jam berapa sudah? Tarus kah? Tak kira ngapa lagi tarus. La ilaha illallah. Nah, jadi ulun bagagayaan nangka ini jar guru ulun bila belajaran tuh tegang sin. Kada mau masuk ya sedin. Bahkan kami dulu diajari oleh guru sambil berurutan. Jadi ulun mau ruti guru nah. Panat pian tengah malam. Jam 12. Mau urut, ulun kada bisa berurutan. Awak sini karas. Urut. Berkisah guru ini menerangkan ilmu ma'rifat. Oh ini mata berapa jamnya nah. Sini berarti harap kada melihat berapa jam. Paham kah jaka di sini? Paham Pak ai. Padahal kada paham. Amun beberapa kada paham, kada tuntung kada sini melanjari. Ini mau urut kada buat tuntungan. Paham Pak. Sadang haji sidin. Padahal kada paham. Kan makal behari. Demi ini menyasal ulun. Ya Allah ya Rahman. Apabila kita tertawa, itu otak kita terbuka karena kita bahagia, lalu mudah masuk ilmu di sana. Nah, karena jar guru ulun, maulah murid tertawa itu lebih ngalih daripada maulah murid menangis. Menak menangis akan murid nyaman, catuki sekali seorang pak nangis di sini. Maulah tertawa ngalih sedikit di sini. Artinya nampak. Sebagaimana para wali-walinya Allah, baik di Kalimantan atau di Pulau Jawa, mereka senang goyon ya bahasa orang Jawanya itu. Senang dengan mengajarkan muridnya dengan perlahan, kalam, santai. Disitulah masuk ilmu. Guru sekumpul bahari dilajari oleh Said Amin Qutbi di Makkah, itu dalam motor. Berjalanan aja, keliling kota Makkah, sambil dilajari oleh Said Amin Qutbi. Dalam motor, banyak dalam motornya, santai aja sini. Habis akan karena minggu dulu kita ulang lagi pembahasannya. Ini surah Al-Ikhlas, surah Tauhid. Artinya katakan olehmu ya Muhammad, Allah Ta'ala itu Tuhan yang Esa. Satu udah. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia melihat fi'ilnya Allah, melihat perbuatannya Allah Ta'ala. Dua, tiap sesuatu kejadian. Orang nang beriman dan meyakini sifat wahdaniyah ini, amaliyahnya, apa yang sidin lihat, seluruh perbuatan makhluk itu adalah gawian Tuhan. Tapi maaf, jangan disabukuakan. Nah, ini hanya ilmu sabuku. Sabuku itu kan satu. Sabuku amun dua buku, dua amun sabuku satu. Artinya apa? Allah Ta'ala tarus. Bisa jadi jabariyah ngene. Kenapa? Karena tanggung. Tika sini belum dijebarakan. Contoh. Inya memaham secara jahir. Berataan gawian makhluk tuh gawian Tuhan ya. Jadi ada orang memaham kayak ini. Beruku, ada orang beruku. Ancap tujuh. Allah Ta'ala beruku. Nah ini ilmu sabuku ngeranya. Sabuku satu. Kenapa? Masak. Lalu jadi nasi kada. Wa ma asabaka min hasanatin faminallah. Wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Ini beradab namanya, ta'addubanillah. Bujur, berataan gawian makhluk itu adalah perbuatannya Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kita sudah bangaran manusia yang ada kewajiban, ada kesunnatan, ada yang diharamkan, dimakruhkan. Dan ada adab lawan Allah Ta'ala. Makanya at-tasawwufu kulluhu adabun. Tasawuf itu beratannya adab. Orang nang sanggup berucap nang kayak tadi berarti dia sudah murtad, kada beradab dengan Allah Ta'ala, dan Allah masukkan ke dalam neraka. Contoh. Maaf. Kita besian presiden. Imbah itu presiden itu kan ke dalam WC. Buang air besar. Kan ada kotorannya. Pian ambil kotorannya, andak di Facebook. Ini kotoran presiden. Apa kabar? Kabar apa? Nyata pian ditangkap polisi karena menghina kepada pejabat negara, pemimpin negara. Padahal bujur ya, ampun sidin kita.
bujur tapi kada baadab. Makanya kita haram melihat anjing itu jadinya ciptaan Allah Ta'ala. Haram itu kata-kata. Bujur itu anjing ciptaan Allah, tapi kita harus punya adab kepada Allah Ta'ala. Jangan keluar kayak itu. Kadusa ngaling-ngaling seorang anak kan disuruh beradab lawan kawitan. Apalagi lawan Allah. Pian nah, maaf. Pian bisa ngaran pian Usman. Anak pian mangiyau di tengah orang banyak. Usman, minta duit. Apa kabar pian? Sangit ka pian, tertawa kah apakah? Kecewa kalau hati pian. Apalagi Allah. Padahal bujur ngaran pian Usman. Bujur ja, tapi anak pian kada beadab. Nah, di sini ada adab kepada Allah Subhanahu wa taala. Jar Allah Taala gawian nang baik-baik padahal aku. Nang kada baik, akui kam serangan jar Allah Taala. Lalu bila kita mengakui, lalu kita bisa ada kewajiban taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya Rasulullah, inni Abdullah, ulun hamba pian ya Allah. Di situ agar mengingatkan bahwa kita sebenarnya seorang hamba yang tidak punya apa-apa, tidak punya daya upaya, dan jangan mengakui perbuatan Allah kita akui jadi perbuatan kita. Itu adalah kesombongan yang nyata yang pasti masuk ke dalam api neraka. Kada boleh. Ada bahari tuan guru berucap. Tuan guru nang ilmu sebukun itu. Beratan pun Allah Ta'ala aja. Itu betul. Beratan ampun Allah Ta'ala di sidin. Ada murid nang pintar. Sandal sidin diambilnya. Sandal kok. Sandal Allah Ta'ala kolak di sidin. Ada kawan jawab, mbah itu sidin bisin anak bungas. Culiknya. Anakku ini bawa kemana? Anak Allah Ta'ala kolak. Apa habar? Nang kawan aja nang pintar. Culiknya nang bini. Apa habar? Bini kok di sini? Bini Allah Ta'ala kolak. Apa habar? Penyaraham gurunya. Jadi jangan dijulung Allah Ta'ala terus. Jangan. Kita ini adalah hambanya Allah yang dititipkan oleh Allah Ta'ala ada memiliki sesuatu. Wa mal malu wal ahluna illa al wada'i wa la budda yawman an turaddal wada'i. Tidak adalah harta dan keluarga kita itu melainkan barang titipan yang Allah Ta'ala titipkan, yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, dan pada suatu saat barang titipan itu akan diambil oleh yang ampunya. Kekuatan kita, gerak kita, mulut kita, mata kita, pendengaran kita, pengerasaan kita itu milik Allah. Itu letaknya dalam hati. Jangan diucapkan. Orang begawi ini, binatang ini semuanya dalam hati jadi andak. Makanya ikhlas dalam hati, bukan di mulut. Kita lihat perbuatan makhluk itu memang perbuatan Allah, tapi jangan dikeluarkan. Andak di dalam bahwa kita kada kawa bergerak berdiam, inya pun kada kawa bergerak berdiam kalau Allah Subhanahu wa taala kada menggerakkan dan kada mendiamakan. Tapi diandak di dalam. Nang di dalam desan di dalam, nang di luar desan di luar. Itu di dalam hati kita. Makanya i'tiqad, al-aqad, keyakinan dalam hati. Jangan dikeluarkan. Bila dikeluarkan murtad. Hati kita cabut, keluarkan itu hati. Mati kalau kita. Jantung kita di dalam, cabut keluarkan jantung kita, mati kita. Makanya ada kata-kata yang harus kita kagagayaan nang maulah murtad termasuk mahahulut Al-Quran. Maaf benar. Contoh, saya kulus sufaha, awak halus. Nah, biar nyambung ya lah. Orang contohkan aja. Itu bila diulah hulutan bisa murtad. Atau bagagayaan. Tuh, nak melihat kajah kelakuan perbuatan Allah Ta'ala itihijah. Tak tunjuk orang ulul maksiat itu bisa murtad tuh. Nah. Atau diulah kun payakon.
Hatap dua bidang, hakon kada hakon, si Allah karindangan. Nah, itu bahaya. Ulun membaca ini mencontohkan aja, jangan diturute. Itu orang bahari karindangan kayak leh. Oh ini kadanya kun payakun, hatap dua bidang, hakon kada hakon, si anu karindangan. Kada mau karindangannya kada yakin. Tambahinnya kayak kun payakun, hatap dua tungkang. Dua bidang kada kabul pasal dua tungkang. Hakun kada hakun, balu-balunya ginku hadang. Madang balu sekalinya balu sudah si Allahnya balu kada hakun juga kayak paksa ae pelang kun payakun. Hatap 10 tungkang. Hakun kada hakun tatap ku tunggangnya. Kakanakan wae ini la ilaha illallah. Itu ada nang baca. Ulun mencontohkan aja nah. Itu murtad. Ulun mencontohkan kalau ulun membaca ini mencontohkan lawan pian kada jadi masalah karena itu taklim. Pelajaran. Hati-hati. Namun dibahas kun payakun ini gak ada tuntungan sadang hak kita ayah kala. Insyaallah mudah ada umur diberi Allah taala taufik hidayah inayah kita lanjutkan di minggu yang akan datang. Minta halal, minta ridha, minta Allah taala wa barakatuh. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.